Waenda wana katwe. Yapo yapo yapo. Ngonyiridde. Sina benyiridde. So yamale katwe. Era ina stress. Nashukuru sokera. Mainyo wambula kone. Tulabye kukungula wena wenaje kuba. Hapo kuko msajja watoye. Naomba. Ndio kuchukua. Koko ya ngejuri ro nekisa sura kuserena. Serena Roza ni kwa ya mwere. Ndeka timwa. Njagala kulage. Ambaye mbite ku bantu yokumanyiga aba. Itosa muliza kuto. Tula, totya. Koko zina kibuse. Sende ndina. Bana baba. Saka baba. Mainya ngakungoko. Ale kungoko. So ya Kamunano gokusatu. Serena hotel mu Kampala. bamukere yakala mumbulage kumanyiga aba. Hotel akala. Wale batugoli waffe totegera bulungi. Tulina okuwagira. Tegere endebe ne kudoli. Dole ne najja. Koza amonya amonya Ngako wadebo. Ziba chetu kazi kichusi. Nyalo saida kumbuka mtu. Chita chi. Nyalo saida kumbuka mtu. Wale tadolini. Ndabo yaka. Ya kade kusatu. Mujabo be kamera na nyoko. Ata wachuja ko. Wapeka mchitoro. Mujabo be kamera saka ndo uresereze mulate boya mayinja. Yaya kuswaza. Dole ni mgeto wakati kusatu. Nyoko akamutibira mbera abisira zabana kusubira. Eso no para kukwata kamera. Dala, nino saka bakwana kulikuwa. Ama mayinja zikuganda o. Sende zimuze. Mayinja sende zimuze. Mayinja. Mayinja. Mayinja sende zimuze. Mayinja. Mbele mbele kubanga abantu kunana. Ndabanya babira doyi duboka mukibuga. Tekisoko kadino batira ko ziwayi nini no Bakala bayinjizo mukasi nyamukira kibusi. Ekwankalu ino kufana Mayinja kamboka mukibuga. ngabujja babiri kwa. Nzere doyi kade simbina bendo kwa. Nono chinyamolo chitwala no chomera kwa Aisha. Wa. Na Aisha ndio kitegera. Nebo kujura bwe woma. Lonje kuba. Roje. Leo nyirira. Koko. Sasa bana kuja kusho. Kweli? Ningera sho. Nenda kuja kuangira. Sina mwayo. Wabula bajongera kuyimba shelo. Njagala msijete dolo Manyi. na ye njama jafu. Hali alikakopi. Sasa hapo sasa inapo hii. Njagala ntegeke bituufu. Bwana jake bintu byo demenye akavuka kabadde. Jake bintu byo nawe.